ХӀокху умматехь дика болх къематде даллалц лаьттар болуш ма бу. Цхьа дийцар хьахо лаьа суна, вайна вевзаш волчу цхьана вай вешех лаьцна, вай ваша дуьйцу. Валлахи, цхьана дийнахь шен долахь 8500 риал дара шен долахь. Иза шина декъе декънера ша. 4000 риал шен хӀусамнанна яа мала эца охьадиллинера ша, важа 4500 цхьана къайленга а даьккхина, хьашто хилча хьаоьцур ду аьлла, дӀадиллинера ша къайленга а даьккхина. Цо дуьйцу, цхьана дийнахь ламаз дан, малхбуза ламаз дан маьждиге ваханера ша. Ша ламаз дина араваьллачу хенахь, маьждигехь охьахиъна цхьа воккха стаг вара, Судане сагӀа доьхуш, воьлхуш. Ас тӀе а вахана хаьттира цуьнга: «Ахь сагӀа доьхур бахьана хӀун ду?» – аьлла. Цо элира: «Валлахи, шен хӀусамнана ю рак цамгар кхетта. Цуьнан гӀоле яйта дарба даха, ахча деха, сагӀа деха араваьлла ву ша», – аьлла. Аллахи, ас доьху вай цомгуш болчу нахана гӀоле яр. ХӀай вежарий, шайн цомгуш болчу, могуш боцчу нахана дарба лаха, къен нахана, миска нахана, байшна сагӀа даларца. Аша сагӀа лахь, Аллахь Дала дӀаойур ю шуьгара цамгар, бала. Валлахи, Аллахь ницкъ кхочуш ма ву, оцу стигалара шуна дарба доссо, къен наха, миска нахана аша гӀо дахь. Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа ша хаьттира: «Хьан хӀусамнанна цамгар дӀаяккхийта мел даьхни хьашт ду хьуна?» – аьлла. Цо элира: «Валлахи, лоьраш шегара лехнарг, дехнарг 8500 риал ду. Валлахи, оцу дийнахь и бен кхин долахь ахча долуш ма вац хӀара». Цо дуьйцу, цул тӀаьхьа и сагӀа доьхург волуш шен хӀусаме цӀа веара ша. Ша цӀа веанчу хенахь ша охьадиллина 4000 риал ша ма-дарра лаьтташ дара, хӀусамнанас меттах ца хьадинера. Цул тӀаьхьа иза схьа а эцна, важа ша дӀаделлина 4500 иза схьа а эцна дӀаделлира ша цуьнга. Аллахь Дала ансарш хьастончохь муха хьастийна? И ансарша шаьш шайн даьхни хьашт хилча а, шайн вежаршна дӀало цара, шайн догӀмаш тӀехь шайн вежарий хоржу цара. ХӀокху дуьнен чохь вай деш долу дика Аллахь Дала къематдийнахь сила инзаре цуьнан дуьхьара ял луьйш ма ю вайна. Къематдийнахь Аллахь Дала диканца бекхам бийр болуш ма бу вайн цунна. Цо дуьйцу, и дерриг даьхни вовшах а тоьхна, оцу сагӀа доьхучунна дӀаделира ша, 8500. Цул тӀаьхьа цо дуьйцу, и сагӀа доьхург араваьлла дӀавоьдучу хенахь цо шена доӀа дира: «ХӀай везан Дела, хӀокху къонахчунна тӀе доттарх сов тӀе даьхни доттахь», – аьлла. Вай лелаш, оцу сагӀа доьхучо доӀа дира цунна. Цо дуьйцу: «Валлахи, стигланаш латтош волчу Аллахь Делора, латтанаш даржийна волчу Делора, лаьмнаш дӀахӀиттийна волчу Аллахь Делора, тахана хӀара къонаха, хӀара сагӀа дала волу къонаха банке охьадиллина 300 миллион риал долуш ма ву иза». Вай лелаш, оцу сагӀа доьхуш волчу стага и доӀа дар бахьана долуш. Валлахи, суна вевзаш къонах ма вара. ХӀай вежарий, аша Аллахь дуьхьа дӀалахь и даьхни, Аллахь Дала совдоккхур ду шун даьхни дуьнен чохь, къематдийнахь сила инзаре ял лур ю шуна. Вежарий, гӀо дийр дацара аша, хӀара видео яржош, хӀара ца хезна болчу вай вежаршна хазийтарца? Хьайн вежарий биц ма бахьара ахь, Ӏайха ладоьгӀчу кхунга.